Илһияр Республика Россия Башкортостан каналының шаршамы тапшырударын тура эфирде дәвам итеп, һәммәгезгә көнегезнең уңышлы һәм әлбиттә еңешле үтүен теләйбез. Студияла эшләүче барлык иҗади төркем исеменнән бүгін һеҙҙе хеҙмәттәшем Ғалимия Нибатуллин һәм мин Рәлиә Сәхибгәрәева тәбрикләйек. Шаршамбы эфирына килгәндә иһә улы тулыһынса илһиярлек һәм сәяхәттәргә арналыр. Шулай тапшырудың беренче өлешендә мин Илһияр оешма һәм уның тарафынан уҙғарылған конкурста тураһында 7 әңгәмә ҡорһаҡ, икенсе өлешендә иһә Арктиканан ҡайтҡан хеҙмәттәштәребеҙ тәьҫораттары менән уртаҡлашырға ниәтләй. Әлегә иһә күңелле һәм дәртле йыр тыңлап алайыҡ. Әңгәмәнән һеҙ ҙә ситтә ҡалмағыҙ, хөрмәтле тамашасылар. Тура эфир студияһы һәм WhatsApp һандары һеҙҙең мәнфәғәттә. Китабың асылған йөкмәткеһе ҡайҙа? Сәғәтең ашҡына өлгөр алмай берҙә. Ҡырмыҫҡа шәп йүгерә, һары балаҫ өҫтөндә. Бейергә ваҡыт еткән, төштөк ҡайҙа? Болоттар өҫтөнән йүгерә алабыҙ, йылғалар аҫтынан йөҙә лә алабыҙ. Ышан тик үҙ үҙеңә, йыһандың киңлегенә, һине яҡшы белә. Ваҡыт кәләш алырға тиккән һүҙҙәр ишеттем. Булыр уныһы көнө килеп еткәс. Болоттар өҫтөнән йүгерә алабыҙ, йылғалар аҫтынан йөҙә лә алабыҙ. Ышан тик үҙ үҙеңә, йыһандың киңлегенә, яҡшы һине белә, ул ярата. Һине белә, һине белә, һине белә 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 ярата. Илһиярлек һинән башына тирәккә игътибар, кешеләргә ихтирам һәм тыуған илгә һөйөү. Ватанын яратҡандарҙа ошондай һүҙҙәр менән ҡылыҡһырларға мөмкин. Сын Илһиярҙар тағала ниндәй сифаттарға ия һуң әңгәмәбеҙҙең тәүгелеше ошо турала буласағын әйтеп үткәйнек инде. Студиябыҙҙың ҡунағы мин Илһияр Бөтәрәсәй ойошмаһының Башҡортостандағы төбәк бүлексәһе етәксеһе урынбаҫары Шамил Яубаҫаров. Хәйерле көн, Шамил. Хәйерле көн, Шамил. Хөрмәтле тамашасылар, әңгәмәлә һеҙҙе лә ҡатнашырға саҡырабыҙ. Сын Илһияр ниндәй сифаттарға ия булырға тейеш? Һөйләшеүебеҙ ошо юҫыҡта барасаҡ. Ошо юҫыҡҡа ҡоролған да инде Илһиярҙар ниндәй булырға тейеш? Әгәр дә һеҙҙең һорауҙарығыҙ йәки тәҡдимдәрегеҙ бар икән, әлбиттә шылтыратығыҙ. Тура эфир телефоны һәм WhatsApp һандарын һеҙ экрандарығыҙҙа күрһәгеҙ. Шамил, хәйерле көн тағы ла бер тапҡыр. Бына мин Илһияр тигән ойошма тураһында хәҙер күптән инде һүҙҙәр йөрөй. Бына ошо ойошманың Башҡортостан бүлексәһе ниндәй юҫыҡта эш алып бара? Бының әҙерәк кенә төҙәтеп китәйем, был Башҡортостанда әлегә берҙән-бер ойошма. Бөтәрәсәй буйлап беҙҙә булдырылған һәм яғни төп бүлексә үҙебеҙ булабыҙ инде. Димәк, берҙән-бер бүлексә. Башҡа өлкәләрҙә, республикаларҙа юҡ. Әлеге ваҡытта беҙҙең ойошманы булдырған ваҡытта шул етәксебеҙ Руслан Булат Лазарипов менән бергә булдырып киткәндә Рәсәй кимәленә сығарыу маҡсатын тотабыҙ әлегә. Әммә әлеге ваҡытта Башҡортостанда ғына эш алып барабыҙ. Аңлашылды. Ниндәй эштәр алып бараһығыҙ? Беҙҙең эштәребеҙ етерлек күп тип әйтергә кәрәк, сөнки эште эшләһәң, ул эш табылып тора. Эш итеп ултырһаң, әлбиттә, рәхәт, әммә ләкин
Үдебез төрле проекттар уйлап сыгарабыз һәм эшебездә күбрәк бөек ватан һугышы, локаль һугыш ветераннары менән, балалар менән, шул ук мәктәптәр, төрле оешмалар менән бергәләшеп, уларны үдебез уйлап сыгарган кайбер эштәргә ялеп итеп эштәр алып барабыз. Бuna эштәр дип әйтәгез. Ә нинди эштәр ул кемгәдер барып ярдәм итүме, кемгәдер матди ярдәм күрсәтүме, яки ни сигәрәк? Һәр конкурс әйтәк, конкурс мисалында алганда, кайбер конкурста без әйтәк, илһөярләр яныбызда, илһөярләр балаларга дигән хәйрия акциясе оештырабыз бит инде. Ошо бәләкәй генә булһа акция, әмма ләкин уның максаты, һөҗүмтәһе алактан баһалап бөткүһүдүр тем, чөнки бул эшкә без шул ук әйтәк ветераннарда ялеп итәбез. Уларны балалар менән очраштырабыз. Ветераннарга, мәсәлән, уллар көненә, республика көненә айканлы бүләктәр тапшырабыз. Шул ук балалар арасында ветерандар менән бергәләп илһөярлек буенча тәрбияви эшләр алып барабыз. Бына ошо эштәрне эшләү һәм оешманы оештыру максаты нимәлә ине? Нимәне күҙеңдә тотып эш башлады? Бу 2015 елдар тирәһе булды, 2015 елның башы. Һәм нисектер һөйләшеп утырганда, шул оперативка вакытында Руслан Булат улы шундыйрак бер оешма эшләргә дигән фикер сыгардылар һәм күмәкләшеп утырып шулай ук Рәйлә Камиловна беләһегездер бәлки. Тиз генә булманы ул эш. Тәүдә исемен, адактан логотипын, ягъни капылдан тегендә монда бәрелеп хугыла башламадык. Максатлы гына итеп логотипты уйлап сыгардык. Адактан устав кебек әйберләрен юридик яктан яһәтләп, шуны эште башлап бердик. Беренче эшебез ул каһармандар вакыты дигән акция булган республикалы гөрләү үтте. Ул дөйм Россия буйлап бу акция бара. Һәм был ниндидер кимәлдә буны һөйләүгә караганда, ул хәтта пионерлар оешмаһының хәрәкәте. Пионерлар дип әйтү бәлки дөрес тә түгелдер, чөнки пионерлар оешмаһы ул әйтәйек юнармия. Мәсәлән, ул әлеге вакытта элекке пионерлар оешмаһы менән сагыштырырга булыр. Әмма без күбрәк граждандар менән, ягъни яшьтәр, балалар менән генә шикләнеп калмайбыз, шул ук улы өлкән буын вәкилләре менән дә эш алып барабыз. Кемдер һеҙҙең оешмаға инә ала һәм кеше күпме әле унда? Без әйтәйек, исәп буенча ундай максат куймаганбыз. Ягъни һәр эшебездә ул шул конкурс булһа, теге һин безнең оешмага инмәгәнһең, һин катнаша алмайһың дигән хыдык куярга кирәк булыр. Әмма ләкин бездә ундай караштар юк. Кем теләй, шул безнең эшебездә катнаша ала. Хөрмәтле достар, без туры эфирдә эшләбез һәм бүген бездә кунакта Мин илһөяр бөтен Россия оешмаһының Башкортостандагы төбәк бүлекчәсе җитәкчесе урынбасары Шамил Рөстәм улы. Яубаҫаров, әгәр дә угыһыраларыгыз бар икән, шул рәттәге шулай WhatsApp һандырлардан карамакта, Мин илһөяр нисек булырга тиеш туралы әңгәмә корабыз. Менә һез әйтеп үттегез, төрле форумнарда катнашабыз, төрле проектларда сыгышагынбыз бар дип әйттегез. Һеҙҙең исемегеҙ ниндәй форумдарға бәйле? Һуңғы ваҡытта Монда ойоштырылған. Минеңсә, яңғырап калу гына дөрес түгелдер ул. Форумдарда, ягъни Финанс ярдәм итеп күрһәтәһегеҙ. Финанс яктан ярдәм иткәнбез бар, әлбиттә, чөнки шул ук сит өлкәләргә сыгып, теге бөек ватан һугышы осорында кайта алмай калган каһармандарыбыздың хәбәрҙәрен эҙләү, тергеҙеү, алып ҡайтыу буйынса ҡайтыу менән булышҡан ойошмаларға ярҙам ҡулын һуҙабыҙ, әлбиттә. Шулай уҡ башҡорт музыка группалары, шулай уҡ әйтәйек, мәсәлән, яңыраҡ заман төркөмө барып ҡайтҡан бит. Уларға ҡулыбыҙҙан килгәнсә ярҙам күрһәтә алдык. Голландияға барып ҡайтҡан. Бына ошо ойоштырырға һеҙгә волонтердар ярҙамға киләме? Волонтердар күптәр аптырай, дөрөҫөн әйткәндә, чөнки 4-5 киштән генә торган команда ниндәй шул ҙур конкурсты нисек үткәрә алаһығыҙ дип аптырағандары бар, әлбиттә. Был беҙҙең генә команданан тормай, чөнки әгәр катнашыусылар, шул уҡ балалар, шул уҡ уларҙың уҡытыусылары, ата-әсәләр күмәкләшмәһә, бер ниндәй эш килеп сыҡмаҫ ине бөгөнгә. Бына уҙғарылған конкурстар тураһында һеҙҙең ойошма тарафынан ошондай ярыштар, конкурстар, фестивалдәр райондар кимәлендә генә үткәреләме, йәки һеҙ хәҙер Башҡортостан кимәленә үҫтегеҙме? 2016 йылдарда илһөярлек һәр ғаиләлә минең шәжәрәм тигән конкурсты башлап ебәргәйнек һәм 2017 йылдағы
конкурс 600-ден ашу эш тупланы. Һәм хатта Мәгариф министрлыгында аптыраштар булды. Нисегенде Ямагат оешмаһы шундай конкурс оештырып, шул хәтлем катнашучы туплай алды дигән һораудар булгайны. Әлбәттә, ул эште башкарабыз һәм был яһәттән без интернет селтәрен әүдән файдаланабыз. Һәр конкурсты, һәр сакыруды шул ук район, кала хакимиятләренә, мәгариф бүлекчәләренә ибәрәбез. Улар урындагы мәктәпләргә сыгылар һәм әлбәттә һөҗүмтә буларак укытучылар балаларды әйдәй, балалар кайтып гаиләләрендә ата-әсәләренә һөйләй һәм баягы әйткәнчә күмәкләгән эш килеп сыга. Был конкурстың шарттары ниндәй ине? Бұл конкурстың шарттары, ул минең шәҗәрәм дип аталып бит, ул һәр бала катнашучы төрле номинацияларда үзенең шәҗәрәһен һөйләп, я язып, я шигърият белән бәйләп, я әдәби төрле жанрларда сагылдырырга тиеш шәҗәрәһен. Нисә буынга тиклем еткән бар ине? Исламиягә. Буларның берендә хәзер инде исемен әйтә алмыйм. 60 меңдән ашу туганын тапкан катнашучы бар инде. Бұл Ишембай қалаһы халқына тең исәп шулай. Без турай эфирдә эшләйбез һәм бүген бездә кунакта Минилхияр оешмаһының төбәк бүлекчә җитәкчесе урынбасары Шамил Яубасаров. Әгәр дә үзегезнең һораударыгыз бар икән, шылтыратыгыз. Илхиярдар ничек булырга тиеш? Бүген бездә шарауга җавап эзләйбез. Һәм WhatsApp кала килгән һораударның береһе тапшыруды караганда шундай һорау туды. Минең гаиләм комартка тигән конкурс үткәргәнегез. Был конкурста катнашһак та еңеү яулай алманык. Рәсәй кимәрендәге конкурсны. Ошондай ярыштың сираттагы өлеше касымның терикән дип карайда. Ул елына бер тапкыр үткәрелеп килә, был конкурс. Һәм дөрес әйттеләр, бу Рәсәй кимәрендәге зур конкурсларның бере. Әйтәйек, быелгыһында 61 Рәсәйнең 61 төбәгеннән 1000дән ашу катнашучы катнашты был ярышта. Һәм шөкер, Башкортстан Республикаһынан ул тәүдә региональ этап менән үткән һәм мин Илхияр оешмаһы ошо Рәсәй конкурсының урындагы оператор булып торды. Без төбәк үзәк жюри карамагына 7 эште ебәргәннек. Уларның 2-һе дипломант булды һәм 5-үһе катнашу сертификатына лайык булды. Еңүчеләргә килгәндә уларның 2 эштә Стәрлетамак калаһыннан булды. Береһе Никитина София дигән Башкорт дәүләт университетының Стәрлетамак калаһы филиалыннан һәм Злата Икенче Златпен Гайдаренко Злата ул беренче ханлы Стәрлетамак калаһының беренче ханлы мәктәбеннән. Қалай тырыштыр бедекеләр? Афарин дәрәй. Әңгәмәгә тамашасыларыбыз кушыла, әйдәгез тыңлап үтәйек. Һаумыһыгыз, хәерле иртә. Һаумыһыгыз. Танышайык, тыңлайбыз һеҙҙе. Минең бер генә һорауым бар ине уна Илхиярҙарга. Әйе. Мин дә Сакалаһынан булам, Булат агайга. Әйе, Булат агай. Бына Шамил бит әле дә. Әйе. Шамил Кустан. Һеҙ только шул ветерандар белән генә булсаһығыҙмы? Бына һеҙгә башҡа төрлө йәшләр, к примеру, городта эш таба алмайынса, ясаланып итеп, аларға бер төрлө ярҙам була алаһығыҙмы? Экологияларҙан нисек? Ул бит хәҙер ветерандар белән кемнәр генә реанимация итмәй торған. Кәрәк эш, конечно. Минем шул гына һорау. Рәхмәт. Бик матур, йөкмәткән. Рахмәт, һорау өсөн ысынлап та безнең юнәлешләребез бик күп. Мәсәлән, шул үткән елларның береһендә без Бөрьян районына рейд эшләгәннек, шул халык тарафынан тапылган шүлгән таш мәмерйәһе түгел, Инсебика каяһы яктарына йөреп, халык нисек ялда икәнен тикшереп, үҙебеҙҙең артыбыҙҙан һәм шул йөрөгән туристарҙың артынан калган субсидияларҙы йыйып, шул Марушин Вадим Александрович дигән безнең сәяхәтсебез бар. Ул ошо географик юнәлешкә безнең игътибарҙы тартып тора инде. Уның менән йөрүдән йылға буйлап агып шул ярҙарҙы, туҡталҡаларҙы ҡарап үткәннек инде. Димәк, бына экология яҡтан һеҙҙең үҙегеҙҙең индергән эшегеҙ бар. Бына Шул һораудың икенсе өлөшөнә килгәндә, йәштәрҙе һөнәри яҡтан тәьмин итеү буйынса ла бәлки эштәр бар. Һөнәри яҡтан әйткәндәй, эштәр алып бара ул, сөнки балалар менән осрашыу, уларға өлкәндәр мисалында осрашыуҙар, һөйләшеүҙәр ойоштороу, ул һәр балала иманым камил ниндәйҙер өмөт уята, ниндәйҙер ҡараш булдыра. Тимәк, киләсәктә ул әйтәйек, яҙыусылар менән осраштырабыҙ икән, ул
мынау ағай қайғылай матур һөйләй бұл киләсәктә бәлки Ярысын үзенең юлын һайлар. Менә WhatsApp-тагы бер һорау укыйк, ташнан шылтырату кабул ителбез. Оешма вәкилләренә тапшырылган эштәр, шәҗәрәләр, гаиләләр турында гына яки авыл тарихы турында әйтергә ярам итеп карыйлар. Монда ысынлыгын әйткәндә кешеләр, катнашучылар гаиләһенең тарихына түгел, ул хәтта үзенекен булмаһа ла, әйтәйек, хукланып йөргән, горурланып йөргән күрше бабайының, күрше агайының шәҗәрәһендә язып ебәрергә мөмкин. Шундыйлар да бар. Чөнки әйтәйек, улы яшьтә кеше яңгыда алды икән, ул үзе турында кайдалар язып тутырмай бит. Шул ук мәктәп укучысы шул үрнәк алган кешеһеннән һорашып, җавапларын алып, тултырып ебәрә. Әйдәгез тагыла бер һорауга тыңлап үтәйек. Тамашасыбыз көтеп тора. Һаумыгыз? Хәерле көн. Здравствуйте, доброе утро. Алло. Добрый день. Здравствуйте, добрый день. Это Марушин Владимир Александрович. Тот Здравствуйте. человек, о котором сейчас только Шамиль говорит. Да, здравствуйте, доброе утро. Дело в том, что мы с ними работаем со дня буквально их образования. И я хочу сказать большое спасибо и ему, и Зарипову Руслану, руководителю, который уделяет огромное значение именно воспитанию не только патриотическому военному, но и экологическому. У нас, например, лицей 42, город Уфы, является как бы паровозиком их, который выступает именно с экологической точки зрения и воспитания учащихся. Мы и победители, и они помогают нам и материально, и нравственно, и как хотите. И вам, Вадим Александрович. Вадим Александрович, алло, Вадим Александрович, вы нас слышите? Алло. Да, я слушаю. К вам вот встречный вопрос. Скажите, пожалуйста, как нужно развивать именно вот организацию «Я патриот» в Башкортостане? Вот. Знаете, у них очень правильная политика, очень правильная. Притом они не кидаются из стороны в сторону, а именно целенаправленно работают и с молодежью, и со студентами, и с учащими, и с ветеранами. Спасибо большое, Вадим Александрович. У них политика и поддержка на всех уровнях, потому что они делают очень благородное и хорошее дело, являясь общественной организацией. Спасибо большое, Вадим Александрович, за ваши добрые слова. Шамиль, һеҙгә ҙур рәхмәт. Дәлилләп тә куәтләп куйдылар. Һеҙгә ҙур рәхмәт. Әлбиттә, киләсәктә лә эшегеҙҙең һөҙөмтәһе күренер дигән ышаныста һеҙ хушлашабыҙ. Рәхмәт. Хәерле көн. Һәм иртәнге әңгәмәлә мин Илһияр бөтөн Рәсәй йәмәғәт оешмаһының Башҡортостандагы төбәк бүлексә етәксе урынбаҫары Шамил Яубаҫаров ҡатнашты. Бер нисә минуттан иһә беҙ яңыраҡ ҡына Арктиканан ҡайтҡан хеҙмәттәштәребеҙ менән әңгәмә ҡорорбоҙ. Ике капитандың һуңғы сәфәре менән танышырға саҡырабыҙ. Ә хәҙергә ҡыҫҡаса тәнәфес.